الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Абу ХӀурайрас дийцинчу хьадисехь деана ду, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام». ХӀокху сан маьждигехь дина долу ламаз деза ду кхечу маьждигехь дина долчу 1000 ламазал а, Маккахь долу, Дала хьарам дина долу, вон хӀума шена чохь далийтар хьарам дина долу маьждиг доцург. Маккахь долчу, вайна девзаш долчу КаӀбат а, цунна гонахьа долу маьждиг доцучохь а, кхидолчу маьждигашкахь дина долчу 1000 ламазал деза ду аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен маьждигехь, Мединатехь долчу шен маьждигехь дина долу ламаз. Мединатера оцу Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждигехь дина долу цхьа ламаз кхечу маьждигашкахь дина долчу 1000 ламазал а деза ду. Деза ду бохург мела сов болуш ду, мелехь, дозаллехь деза ду боху маьӀна ду цуьнан. Оцу Маккарчу маьждигехь а, оцу КаӀбатана а, цунна гонахьа долчу маьждигехь а ламаз дар кхечу хьадисехь деана ма-дарра, иза 100 эзарза деза ду аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара вай дийцар бахьана цига ваха дог даийта а, цига ваханчуьнга, цигахь хан яккхар нисделлачуьнга, цигахь ламаз дар совдаккхийтархьама а дуьйцуш ду вай. Цу езачу меттигашка ваха дог даийта а, цига ваханчуьнга, цигахь ламаз дар совдаккхийтархьама а дуьйцуш ду вай. ХӀара хьадис имам Муслима дийцина ду. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.